Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Fumbili ya kheri ndo rimbushiriaoni nyi wakazi wa Komori mastahamili ha ulindia lijilo la taarifa habari lugha ya shitwaifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Harumwa ye shindo sha juzo sha humdji wa ezi wa Moroni iho Volovolo Basus, wajaliliana kabisa le juzo lahe maduhuli ya shahula yahe marunda, mfano maembe, hudja mafenesi ne zasaya, na le juzo, na juzo zindji zahe zindru ikao zohenda na ulimwa pvanu ntsi dju. Udjibiwa na hena mndru ikao yohenda na udjibiwa ne zana zinu, yaani nde zindru ikao ngazihuziwao wakati unu. Nguoniso ya ukaya ze bei ngipasao zike hafifu. Walo karibu nizo ikao wohula eza pihwa ni Mngu. Leo inu ngwao harumwa furaha hasibabu haini wakati wazitsahao ngwaziparisao. Shadhali Bwana na Ahmed Nasor wafanya utsazi habari. Ngaridjiparao harumwa ebazari ya Volovolo, ikao zi fruits na zi légumes ngeziparanao ha wendji harumwa wakati unu. Iwakazi ngwatsahuwao isho watsahao, na ino ngeionesao utajiri, nena izi juhudi zifanyiwao na iwalimadji, ha utsaha usahilisha imaranya. Wanadamu wajao pvwana izundru, wasijililia nguvu neka shijo wasihalari ulao, yapvo watsaha vola ha wendji na wasisi zungu wa insha Allah taala. Zundru kweli za nyengi, makile kashuka haku, be mpavi ya mpavi, insha Allah taala, misilasho Allah harehemu, na sharhensi, insha Allah taala. Harumwa wakati unu, izinau za maandini, izo parhanwa ha wendji, harumwa ibazari ya Volovolo. Ndrongoo ikao ionesao umbasauo wa ilidima. Na ino ngeionesao wajau umuhimu wa upama utajiri ulio harumwa ilidima. Umoja wahe majumba ya biashara, luzi na swanaa ya Komori wajimiza ye mfumontsi inu iho Moroni majadiliano baina yahao no watrangazadji. Ye makswada ndo hwenda wajuze ze jitihadi hudja ze azma ye mabahazazi wa biashara wahe majumba ya kinafsia wanikiwa ye fursa ya upveha ye ntsohole ikouliwa no wakazi wo windji wahao hunu ndani. Hunu waonesa ya ukaya mafunvu 20 harumwa 100 yahe ze ntsohole wakawanikiwa wapvehe pvanu ntsi dju wasa wayapveha, na pvanu no mwezi wa mwando waho mwezi wa mwaha 2025 ngwadjo hudja ubakia la pvili ili ukamilisha zinu. Hamidu Mhoma nguzioneso. Pvanu, tsiale pvanu mois de novembre, rihundru ntsohole, esa yo uyo, rihundru takriban 12 000 tonnes ya ntsohole ya waswili Komori, harumwa e port ya Mutsamudu. Ngaridjuwa utsena ukaya ngapvo wasaya wa commande walindao ntsohole iyo tsena idje, wakati dja pvasa rongoao ngapvo meli yasa waswili yapveha kesho 500 tonnes, 800 tonnes pia, mabahazazi wasa waihundra. Harumwa ye 12 000 tonnes iyo wakadja Mutsamudu, ngapvo 8500 tonnes yabaki Mutsamudu, na 1000 tonnes yadja Mwali, yabaki yapvo iwaswili 2500 tonnes, iwaswili Ngazidja. Apvo ndo onesa ukaya ngarishukuriao ma opérateurs économiques, na ushukuria tsena ye sirikali, hususwan rais wahe daula, hauka harinika e bahati, e shwabaha, ne confiance. Ngarimwambiao ni ukaya ngapvo zasaya wa zidjao, sina 5000 tonnes, rilindao na bahazazi wasa tsena harumwa pvanu le 8 décembre. Apvo ndo monesa ni ukaya eka ridjo angalia jimla, harumwa ze licence zatolwa, 12 opérateurs warenga ze licence izo, ngwastehi ila plan wahantsi ya hundra ntsohole itsongezao, alhamdulillah. Kapvatsi taabu za ntsohole leo, baishe Ngazidja wakana na taabu mbapvi, sha Mngu ajalia, za kaza, ntsohole ya Kandzuwani, baadhi isa iwaswili hunu. Yala ni makalima ya Shamsuddin, raisi wa umoja wahe majumba ya biashara, luzi na swanaa ya hunu ndani. Hafla ya ufanya mihashirisho djumwa ze compteur za STS yendelea harumwa omdji wa Mitsamihuli mdjini usiku wa leo inu. Zinu compteur intelligent ikao ye madhwamana wa lishirika la mwenje wa unu aula ya uzitia hunu ndani. Ne wenyi ye barnamaji inu ngwaonesao ya ukaya ngipasao owakomori waelewe ya uka inu bahati naswibu waihundra. Na wanu yeka ngawena ilo rambao yas, alama ya nyumeni yakaya telema makati yapvira, udja hurimone ngodjo djua usharge wa mwenje wao bila pvwatsina taabu. Halidi Mzuri haka hadhir. E sirikali ya Komori ne le sanduku la dunia la mali, hunu wandru hazi leo inu wahe barnamaji inu wadjitekeleza harumwa le bavu la Mitsamihuli, ili uhashirisha owakazi wa Komori mahsus ndo waenshio harumwa le bavu linu ya ukaya tsi hale pvanu ze kontera za STS ngazidjo ukaziwa ho malahoni. Na inu namna yo uwaonesa kabla raha wedja tranziani ze hazi zinu ya uka eka leo mndru hakaza e kontera ya STS, basi faida nyindji kabisa ndo idjo uparihana hoka ye client ukao ndo yadjo hundra shabaha shinu, ngudjo djua yatunde omwenje ikao ndo yarumia, nano kaya yahule omwenje bila uka yarohe ho dahoni yahe. Ha tafsiri ya uka ngudjo djua yahule omwenje he telefoni yahahe. E projet ha mwenje wahe le djua, projet d'accès à l'énergie solaire aux Comores. Inu projet yahe gouvernement Comores ne Banque mondiale wa financé à hauteur de 43 millions. Rika hudja ho mdjini Mitsamihuli rifanye sensibilisation sur le déploiement de compteurs STS, déploiement massif ya compteurs, zidjoka hudja zikaziwa harumwa ma abonnés wa Sonelec, le shirika la Sonelec. Rika hudja rihashirishe wandru ka ze compteur izo nga, eni mndru ulo na compteur ya disque na compteur ya carte, ngayidjoka hudja ipvulwa pvwakazwa compteur STS. Ribalia, harumwa ze hazi izo, ribalia ma partenaires wahatru, wahe communication, ya ulipva, ya ufaciliter wandru wadjo lipva omwenje haraka, mndru adjo baki ho dahoni yalipve omwenje, wao wandru wa Hurimone na Yas Mvula. Na hadu udjua ya ukaya e barnamaji ya omwenje wa ilo djua eka iwo ndo le djua harumwa e jimla yahe le bavu linu nane masiwa ya Komori ne midji, basi ye mhuzadji mtiti ngudjo shinda yabasauwe ze hazi zahe mahsus ndo wanu ikao wohenda na huzano wanajwi yaourt, mabawa, nane wako huza enkuhu homu zindoni. Pvao utsofanana unyo he taarifa habari hatru, majadiliano baina yaho watrangazadji yende na ujimiziwa ni idara ya bavu yaho unono ya Mwali. Ye makswada ndo hashirisha wakazi wa Mwali ze hazi za utunda owana walo harumwa usikini wa shahula watsongezao wa madhara uka ngwadjoka ufanyiliwa matsantso djumwa wana wanu ikao ngwaona mezi 6 huwaswili maha 5. Zinu hautsaha wadjuwe wadjao wana ikao waswibulwa no uwade unu nawo ngwadjohenda na uwanika ila rabao vitamine A. Mwa ye enquête yafanywa 2022, yo tsi hale, Mwali hatru pvanu. Elwa, no Komori. Harumwa wana 100, 18, 19, wana 100 wakapara 0 wa maha 5. 19 ngwaparo mba ngwana uwade chronique. Ngopvo pvozi watsanu walo na aigu, ila ngamba yo djao bwa kamina zidiari na mashaka. Pvozi, ngopvo kamba imwana, imange malnutri, adza imwana, mwana adja katimu zipimo zahe. Mwana hidzola pvale wa ipimwa. Entre 2500, yo ndi kilo ntiti za mwana. 2500 kilo, rini gramu, yaani 2,5 kilo, yo ndi seuil. Ntsini mwa pvapvo mwana kasi nge malnutri. Walo rangu mbani ha mmahe, kakopara ezi éléments ya lazima na mma kakozipara. Yo nde mana harumwa ye dépistage inu, risindindriyao swafi, wandru wangiye pia malahoni murisaidiye, taripare wana wanu. Donc, harumwa population cible rwatsahao, hunu Mwali, population yatru totale, Mwali, selon i, ngerina 63 272, i population yatru normale, be pvapvo ngeritsahao 911. Yaani murisaidiye ta wana wari wapare. Wana wa 6 à 11 mois, yaani mezi 6 hata mwaha. Wana wao lazima ripare 911. 1000 ya pvunguha. Lazima ripare wana wao. Harumwa yi watru ya mwaha hata maha 5, 8200. Rwatsahao, murisaidiye ta wana wao, riwapare. Lazima ripare wana wao, wadépistewe. Mana rahi, swa nge, plus ngeri dépistewo, plus nderidjo para. Rahi croiser les bras karina upara. Donc, ngeri mtsaha ni msaanda wo, urifanye dépistage iyo, wapvo ngeri mba Mungu mba izi hazi, zi harumwa mfumo unu pvanu ngeri na zi réunion, ikao amba zidjo zihandisa, harihire pia ma acteurs. Ho munasaba yaho usiku wa dunia woho wade wa sida, hunu ye matwabibu wahe mbawa yinu hudja wahe hépatite B wahe shisiwa sha Djumbe Fatma wapara watrangazadji harumwa majadiliano. E makswada ndo henda wahashirishe owakazi harumwa zehazi ikao ngazidjoka ufanyiwa djumwa nyi tafiti za owade wa sida hudja wa hépatite zilindiwao udjo ndjia ndziani ze ntsihu zidjao. Narweshili. Imada ya mwaha unu yasungulwa ne ONUSIDA, ne OMS, ngerina Prenons le bon chemin, ma santé, mon droit. Yaani, wandru wa mettre accent surtout harumwa i accès équitable, harumwa i prévention, harumwa i dépistage, harumwa i traitement ya VIH sida. Kula mndru ngena droit ande adjitunde, kula mndru ngena droit ande adjitraite, kula mndru ngena droit. Ngerina izi objectifs za ONUSIDA ikao amba rilo nazo en 2030, 95, 95, 95, ngeritsashuwao 95% ya population ikao amba idépistewa, 95% ya, iyo ya dépistewa ikao amba itulwa harumwa traitement, e 95% wa traitewa ikao amba ngwana charge virale indétectable, yaani ibungu lilala complètement mwilini, kalisonehanwa, bo kaisi yo risque ya transmission yo pvunguha. Pvapvo harumwa sherehi mwaha unu Mwali, ringe rilanceo pvanu wandru wadjuwe mba leo nde suku wandru washereheo wade wa sida, na hunu Mwali, ngeri fanyao, so fanya zi dépistage zatru, hele wandru wa, yo nde accent so feri djuwe, ngeri umba Mungu, ri dépiste au maximum i wandru, ritso mdjuzani, wakati ya lazimu ridjofanya. Harumwa umva wasaya ye madhwamana ngwaparao wakazi uka heni wakati wandru wadjo waswili twabibu, nge ipasao yafanye zenyi tafiti ili udjidjuwa yekaya katsina le mungu lahe ye sida. Narudunge maelezo yasaya. Ntsahao wasiya ntsahao no utiye wami no hambiye niwo, nde ukamba neka kula mndru nakapara ibahati angiya, anda para twabibu, asilawe, atawaye, adjuwe, atundwe libungu la sida, ha luha shizungu nde rongolwao dépistage. Mndru aipara ibahati awaswili ya twabibu, mndru nadai, nakaono zi analyse zahe kaziho, mndru adai, atundwe libungu la sida. Na zi analyse zontsi izo kazilipvwa, be zo analyse bure. Za pvili, mashababi wadjao ne, ilazimu wandru wandadji dépiste ha wengi, ta kula mndru adjuwe amba waye, adjuwe amba, adjidjuwe heli yahe namna aliyo amba waye kasina libungu la sida. Na wasi ritsoka mwezi ntsanu za ntsa za mbali, za ukamba ridépiste, ritsolongo hira na ushainshi, rihambiye wandru kula pvahanu wandru wadjopara wandru, wandru wadjidépiste ha wengi, hata wasi riwane na libungu linu be, madzange lindao na urenga bandza djengi harumwa intsi yatru, na wasi tsi wandru wengi, bo wasi wandru washashi, lazimu riwane libungu linu, ta iwana watru, na wasi yatru ridjidjuwe izi statut zatru. Pvamradji utsofana unu wahe taarifa habari yinu, umoja waheze askari zaheze yezi za mikoani za Ngazidja wadjimiziwa misomo ya ujadidishi wa maarifa. Ze askari zidjihundrao harumwa eshisiwa inu azma ya ujadidisha maarifa ili ushinda wakingiye yeze hazi wanikiwa hapvo wavirilia e amani no usalama harumwa emidji ne mabavu yahe shisiwa. Fikira ya ukaya haini wandru wazingare ha undro za wapasa ha utsaha wa usalama wahe ntsi ubaki idaima. Salima Ahmad Ali. Miongoni mwe makusuda hayo ndo wanika msomo ili wafanye hazi djo kanda hafu. Djari parisa ukana ye makati ya mwiso yanu ye ntsi nge ndo no ndjia harumwa wana taabu, woko tsi wa aswili kwadjado kaya harumwa entsi, apvo riono ukana eka rihundru misomo harumwa ze police municipale, wadjo fanya hazi ndjema, idjo utsungeza, wazie o ufujari harumwa entsi, watriye malezi mema harumwa entsi. Ndeni mana ra demande ye daula, ratsaha le, ye hifadhu ya daula, warinike wandru, wadje waralamishiye misomo, idjo uka ya kikawaida, haswatan ya kipolisi municipale, mana pvo haya misomo ya kipolisi nationale, pvo haya misomo ya gendarmerie, sha rika utsaha misomo ya police municipale, ili police municipale yadjuwe rôle ya yahe, yadjuwe mission yahe. Pvenge usiku wa leo inu, nde raka undroshwa bahari mlahikini, ridje rimoneseni wo mtrondzi yani wahe misomo iyo, ili ridje rikane confiance he ma agent wahatru sur le terrain. E formation ngedjo ukaya ya mwezi wa nusu, sha uli he mabavu ngayo mendji, e midji ngiyo mindji, rihanyisa hanyisa, haina bavu wadje wafanye mfumo wenzao, wadje bavu la salle, lifanye mfumo lenzao. Apvo harumwa e semaine inu, ngarisi harumwa le bavu la Mbadjini, bavu la Mitsamihuli, ne bavu la Mbude, nde walio harumwa e misomo apvasa inu. Mfumo djao ngaridjo uka harumwa le bavu lahe Hamahame, Washili, nane Dimani, mfumo djo dunga apvo ngaridjo kana ye Bambao, ne Itsandraya, ne Hambu. Ibidi apvasa inu wafanya hazi djo ka tafauti ne wakati wapvira. Mana wakati ula kudjakana msomo, apvasa inu hudja hunu kwa msomo, apvo nge bidi ufanye hazi ndjema. Rudi ruwambie ukana ye malezi yalio ho midjini, kana ubadiliha, ekana ye malezi mayi yalio midjini, yalio no watoto, kana ubadiliha, ekana agent police municipale kadjarenga ezi hazi zinu ya zingara he mihono mili, ya sensibiliser watoto wenda ho msirini, ya sensibiliser watoto wenda ho mwezioni, wafanya patrouille, wa surveiller wo mdji, ili watsindje mafahavalu, wahibi ze mbuzi, ne ze mbe, ne ze ndrovi, ika washindi wafanye ze hazi izo, wasome misomo inu, wadjuwe ze limite zahayo, ka pvanu zinu tsi zahangu, zinu hazi za gendarme, hau zinu hazi za polisi, ika washindi wafanye ze hazi izo, ngari amini uka amani ngedjo hala dara harumwa entsi yahatru. Mafundi 14 na mgodjazi mdzima wahe lycée Tanwir ya Moroni wende harumwa uvumzi wa hazi wa daima. Hafla rasmi yende na udjimiziwa harumwa ye lycée Tanwir ya Moroni hadhwirmwa tengwe djindji laka lapangiha he mafundi wahe lycée inu. Ye hafla ika irengwa funvu ni Bakari Mvulana, ulona ye jukumu yahe wizara yahe ntsoma pvanu ntsi dju ye makati yanu. Husamedine Ben Ahmed na Salim Zarkashi waka hadhwir. Inu hafla yadjimiziwa harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni, ha ushukuria na uhishimu mafundi 14 wa fani mbali na mbali, na mtrundi mdzima wahe le daho linu, ikayao wakauzia kirasmi hazi ha hwenda harumwa mvumzi. Ye dhwamana wahe lycée Said Mohamed Cheikh, Mohamed Ali Abdallah, hadjimiza wo mkontsi unu ha utsanganya mafundi, wanazioni, sha wadjau ne waziri waho msomo, ili udja waonese utukufu wakana ye mafundi wanu, he namna ikayao ndo waka wadjitolea ha upanga wana wendji harumwa wo msomo wa twaifa. Ye dhwamana wahe lycée, harumwa ye makalima yahahe, hashukuria ze juhudi ikao ndo zafanyiwa ne mafundi wanu, ha ubasauwa ya ilmu ya fani zindji zaho msomo wa twaifa. Donc, wandru wontsi pia, rika udja leo, he le dzina lahe mafundi wa lycée ya Moroni, ne le dzina lahangu mimi nafsi ya proviseur wa lycée ya Moroni, ridje riwalahe, wende harumwa uvumzi wahao. E mafundi wanama, zinu ngodjo wambia, holiho ndizo naye shida mina e mafundi watru wanu, wakaenda harumwa uvumzi. Ndo ukaya inu hazi, ngandzo mndru akubali ka haitsungua, yadje yaifanye. Yarudi tsena, yaifanye ha mahaba. Haina ndrongoo na hususwan nde hazi inu, ngandzo ndrongoo mbili zitrende. Ngandzo ye mahaba yahe hazi, ngandzo no uswubirifu wahe hazi. Holiho ye fundi, kabla ya ukaya ke waziri waho msomo wa twaifa, Bakari Mvulana harenge funvu harumwa ye hafla inu. Naye hashukuria ze juhudi zafanyiwa hapvo yakazi hazi ikao ndo wazifanya, zisababisha wana wendji wa Komori wahundru daraja za hadju kabisa. Na harenge wo mfano wahahe ya uka baadhwi yahe mafundi wanu wamsomesa. Ye daula yontsi pia ngayiwabesheleao marahaba, heze dhwamana ikao wazitekeleza. Mafundi ikao tsi ndo uka waka urisomesa bali, sha waka urinaswihisha. Eka leo ngasi madhwamana leo, owindji udja heze naswaha waka urinika wakati raka harumwa ze bac zinu. Miongoni mwa ze naswaha ndjo ushinda nzitowe pvanu wakati raka terminale, daika ngasina devoir. Ndo madori nika mapesa, kana mdemo hule mba hindru mle mkure, nge mdje mfanye devoir. Enge muna djaliye sira bac, ridje pvanu mndru yadje yariswifu. Ye mafundi wanu, ikayao owendji harumwao, warumishi harumwa msomo wa twaifa zaidi ya maha 30, ha ubasauwa ilmu, sha wadjau, omwendo ikao ndo wakanuo isababisha mafundi wananyao warenge mfano, holiho namna ikao ndo waka udjitolea ha ubasauwa ya ilmu yahe ntsi. Kabla ridjakaza kifu, ngarifalikuzi habari zahusu ye sport, harumwa ze ntsapvuho za bulu hunu ngezidjo ukaza kifu ye mfumbili inu harumwa ye shiwandza sha Oasis. Hunu wadjo hunikiwa ushindzi, ngwaona fursa na bahati ya unikiwa funvu la mali ni raisi wahe le kungumanyo linu, Docteur Nizar Nguji, Nguzioneso, heli watayarishao, ne heli wakaufanya ze hazi zahao zontsi, ho mkazo kifu wahe yeze e championnat ha daraja yahe she isiwa sha Ngazidja. Effectivement, ngasi en fin de saison. Yo ngamfikiri ukana donc dhwamana wa ligue. Mi udjifereshea, tsifereshea na ila staff technique yangu na ne madhwamana wa club, ikao rifanya 27 journées za amani na usalama, yo kekosa kale djilio kale heya, wandru kwavura namna hindru. Sha alhamdulillah, on n'a pas eu d'incident majeur cette année. Alhamdulillah, ngarimhimidao Mwenyezi Mungu. Ridji préparer ukaya ye dimanche inu idjao, ye tournoi ngekao harumwa le shiwandza sha Oasis, e demi-finale, ne finale ngazirao harumwa ye le bangwe la Sans Fil. Donc, yapvo sisi ridjitayarisha, hauka pvo déjà ye premier, le deuxième, wasa wadji démarquer, il reste ye troisième, quatrième, ikao wao kwadja, ngwao toujours harumwa mbwana, ye dernière journée, toujours ngiyo décisif pour eux. Ngaridjo uka Sans Fil, hasa ha devancer, ha fêter, hata hasa remettre arabu yahahe, ngamfikiri, kantsi sheda nayi. Pvahe yamdunga pvo force de frappe, yo mazama maili yahe omdji wa Moroni. Donc, apvo pvaribakisha harumwa ye troisième, quatrième place, ikao ngewaniwao baina ya Espoir, Shamle, Kazi Club, na club za sayi, ngamfikiri tsina shida na shida zina. Siku iyo ridjitayarisha harumwa dépense à peu près ya 1 200 000, ya wende mabambu ikao ngadjo uka pvo hari yapvo, premier udja, deuxième, ba hata emdru kawaswili 16e de finale, yehundra mabambu. Donc, ngasi à hauteur ya 1 200 000. Ngarombo Mwenyezi Mungu ipvire ndro, ili rende ravumwe mbapvi pendant un mois, rende redjei, na omba Mwenyezi Mungu ze ndrongoo zipvire ndro kamwe ngapvendze. He nukta inu, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahe mfumbili inu. Insha Allah, ngaridjo honana harumwa taarifa habari ya saya, usiku wa maulu, yekariziwa na Israil Hassan Tom. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.